Yann. إن الحمد لله. An realite, tou merit, tou grander, tou eloz, tou hamd, tou expresion an provenans de lom bizin focus, bizin viz le plezir e la satisfaksion d'Allah, an sign de rekonesans, de gratitid e de remersiman pou tou bann mekanism, tou bann instans, tou bann mwayin, bann abilite e bann fakilte ki Allah inn prokir imin. Bann frer, bann ser, au nom du Maître suprême, au nom d'Allah, au nom de cette vérité ultime ki Allah finn preskrir a nou, ki Allah finn revel a nou, Islam, la soumision total a so volonte kom enn mod de vi. Qu'est-ce que ça veut dire, la soumission? Rann lekor, surrender to the will of God. Surrender completely. Pourkwa li neseser dan sa lepok la pou nou reviz nou soumision? Qu'est-ce que ça veut dire, la soumission? Pourkwa dan sa lepok la li neseser pou nou reviz nou soumision? Sa, lindi ki nou pou etidie, e pou azordi, nou sistem de fonksionnman, kouma nou ti inisie ou avantier ek yer. Alor, nou salie ou du fond du cœur, pe inport kot ou ete, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bann frer, san Allah, li pa posib. Dan lemond kot Allah inn met nou, ki ranpli avek sediksion, ki ranpli avek tantasion, ki ranpli avek latak Shaytan. E li pou viz partikilierman nou, ki Allah pe tann nou lame pou li retourn nou ver li, rekonekte nou ver li, pou li renouvle atraver ledikasion, atraver lakonesans, atraver lakonpreansion, atraver linisiasion e lamotivasion. Se sa lanatir de lom kan Allah finn oule swazir li pou so koz, Allah edik li, Allah fer li kone e Allah fer li konpran. Bann frer, bann ser, nous sommes là an prev ki Allah oule dibien pou nou. Kan Allah oule dibien pou enn kelkin, alor Allah fer li konpran. Cette éducation continuelle est la preuve de Allah so manifestasion, me osi ou sinserite. Kan selman enn travay ena sinserite ladan, ki Allah fer li kontinie. Nou pe al plis ki 10, 15, 20, 30, 35, 40, nou pe al ziska lor 45 an, par faver Allah, dan la kontinite de cette mouvance vers la compréhension de la vérité. Me san Allah, li napa posib. Bann frer, bann ser, touzour nou bizin avek Allah, akoz Allah. O Allah, dan sa ler la, dan sa plas la, nou pe adres nou a twa e nou konvinki ki to lor to arsh, to deza kone e to deza inn fini planifie, inn fini destine, predestine, inn fini dekrete e to'nn komann laplim pou ekrir. Avek tousala kom baz, nou dimann twa pou nou fer nou trouv dan twa liltim espwar. Trouv an twa liltim konfians e plas an twa nou depandans. Ya Allah, Ya Rab, permet nou pou avek nou leker ek nou am, nou travers par nou lalang e nou elev nou lavwa ki to finn oriant nou sistem pou nou dir twa, نسبح بحمدك ونقدس لك. Nou fer to tasbih, to glwar, nou pirifie twa, nou deklar to merit, e pa selman nou krwar dan to sakrazite, me nou anvi rann twa lepli sakre ki posib. O nou Met, pou nou se twa sel ki muqaddas, ki sakre. Pou nou, se twa sel ki holy, ki vedir pir. Alor, mo pe demann twa pou fer nou, to bann kreatir, to bann serviter, to esklav, fer nou repantir an rekonesan ke nou som faib. De natir, nou ranpli avek febles e nou size a pese e dezobeisans. O nou Met, mo sipliy twa pou fer nou demann twa pardon e ki to fer nou pardon vinn enn pardon sinser. Pardon, o nou Met, pou bann konportman ki'nn fer nou minimiz linflians de to prezans, enn prezans ki sitan presiez. Mersi, ya Rab, ki to pe fer nou demann twa seki to'nn ekrir dan nou liv Ummul Kitab. O nou Met, mersi ki to pe fer nou fer zefor pou vinn pir dan leker e ki nou fokis, viz twamem, to plezir, to linflians ek to pouvwar. O nou Met, o Allah, ya Rabbal Alamin, nou pe imilie nou dan lexpresion de nou soumision e dan enn soumision total ki nou demann twa, fer nou realiz li, kar se sa to merit. Enn soumision total. Nou pe demann twa to gras e to lasistans pou nou antretenir nou konportman e ki nou sinboliz selman lasoumision a twa. Dan tou nou bann zafer, o nou Rab, o twa ki sakre, nou bizin fer noumem penetre dan to leta det muqaddas, afin ki nou, nou pran dimansion sakre dan obeir twa atraver to bann parol ki pa enn kreatir. O nou Met, nou bizin to linflians. O nou Met, nou oule e nou bizin to pouvwar. Nou oule ki to fer nou resanti to prezans e to kapasite ek to lotorite. O nou Met, se an twa ki nou kapav azir, se an twa e par twa ki nou pou kapav azir pou nou asim nou responsabilite de laviz-zerans. Sinon, san twa, ki nou vo? Nou pa ete san twa. O nou Met, qu'est-ce que ça veut dire i'tiqad? Aqida, ki relasion ki li ena avek lakrwayans? Alor, ankor enn fwa, bann frer, bann ser, ninport kot ou ete, ki labenediksion d'Allah, lagras d'Allah, mizerikord e pitie d'Allah, Allah so lape ek so sekirite, so trankilite, ki Allah ranpli nou avek sela, afin ki nou abord size ki pli inportan dan nou lavi, aqida, iman. Lor tablo alor, alor, pou nou katriem sesion, nou pe abord seki inn ekrir lor tablo pou explik Al-Fath, laviktwar al-i'tiqadiyya, spiritiel, lafwa, lakoneksion an Die. Sa se zis tradiksion. Me i'tiqadiyya, al-i'tiqadu, al-i'tiqadu, derive di mo aqada. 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 E le verb se aqada, yaqidu. Sa so prezan. So pase, aqada. Kan nou join li ansam, aqada. Yaqidu. E se enn mo ki nou gagn le mo aqd, aqd. So pliriel, li vinn uqadu, uqadu. Uqadu. Sa, ou gagn li dan enn sinp ti soura. Uqad. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد. Fil, isi. Fil. Al, u, qa, di. Fil uqad. الذي يوسوس في صدور، ومن شر النفاثات في العقد. Uqad isi vedir ne, N O E U D S. Bann ne, ou kone ki vedir? Ou pran lakord, ou atas enn ne. Ou pe demann Allah proteksion kont bann madam ki pratik sorselri, zot atas enn ne e zot soufle, ومن شر النفاثات, نفاثات, bann ki soufle fil uqad dan bann ne pou zot atas ou dan diferan fason, zot atas ou dan, atas ou lespri, atas ou lerin, atas ou leker, zot atas ou avek lasorselri. Alor, ain, qaf, dal. Ain, qaf, dal. So lorizinn, se bann ne. Kan nou vinn dan dimansion i'tiqad, aqada kouma enn verb, aqada vedir kontrakte. Kontrakte. Aqada vedir kontrakte. Atase. Konpakte. Fer enn kontra. Atas de zafer, trwa zafer ansam. Konpakte, ser de, trwa zafer ansam. Dan kontex i'tiqad, lemo aqada vedir ou gagn enn lide, ou gagn de lide, ou gagn trwa lide, lide, lide. Lezide. Ou kontrakte bann lide, ou atas bann lide, ou konpakte bann lide. Aqada yaqidu, sa se lorizinn di verb, aqada yaqidu, vedir ou atas bann lide ansam, ou rant dan enn kontra, rant dan enn kontra. Sa se lorizinn de i'tiqad. Epi sa mo nou gagn lemo aqida. Aqida. Aqida vedir konsepsion. Aqida vedir konsepsion. Keski sa vedir? Ou kontrakte bann lide, ou rant dan enn kontra lor baz lide. Ou atas bann signifikasion de sa lide la ansam, e answit seki sa lide la dimann ou, li inpoze lor ou, li inplike lor ou, e li inpakte lor ou, ou atas oumem atraver sa lide la avek lotorite la. Ou rant dan enn kontra, sannla la, li donn ou enn lide, ou donn li enn lide, zot diskite, enn lot vini donn enn lide, zot fer enn konpagni. Lor sa lide la, kot tou le trwa lide atas ansam, zot rant dan enn kontra, zot atas zot kontra lor baz enn lide. Lom se enn kreatir konseptiel. Kreatir konseptiel. Lom se enn kreatir konseptiel. Vedir, li konsevwar. Keski sa vedir konsevwar? Li gagn enn lide, li rediz lide la. Akoz sa ki Allah inn donn nou enn servo. Ou travay lide la, ou redize lide la, e answit, enn lot lide vini, enn lot lide vini, ou jama, reyni tou bann lide la, e ou rezone, ou redize bann lide la pou ou form atraver sa bann lide la enn konpreansion. E se pa le servo ki va kontrakte, se pa le servo ki va kontrakte, le servo rediz lide, lezide, e kontrakte, se leker. Leker ki pou konsevwar bann lide ki pe rant atraver ou lizie, atraver ou zorey, bann lide ki pe penetre dan ou servo, le servo li rediz lezide, lezinformasion, e li zwenn bann linformasion la, li rasanble zot, li kontign redize, travaye, li kontign rezone. Le servo rezonn. Le servo rezonn. Kan servo inn rezone, lerla laksion diker. Dan ou nivo ki ou ete, dan ou abilite ki ou ena, dan ou mekanism servo ki ou ena, ena dimoun ki li 20%, ena dimoun ki li 30%, ena dimoun ki li 50, ena mem bann zeni ki 90, 95, 99%. Ki rediz bann lide, l'homme est sujet à l'erreur dans son réalité conceptuelle. Dan so realite inisial pou konsevwar lide, خلق الإنسان ضعيفا, l'homme a été créé faible. Si Allah li les ou dan ou febles, alor ki li ou Kreater, li les ou dan ou febles, lide ki ou pou kontrakte, lide ki ou pou rant dan enn kontra lor sa lide la, nou toufe. Lide ki relie nou avek Die. Nou toufe. Parski de natir, Allah inn fer nou kone, l'homme a été créé faible. Ki manier Allah ki ranpli avek pitie, les so kreatir, les so esklav, les so serviter, dan so febles, determinn enn lide ki explik exakteman so kreasion, so prezans lor later e so devwar vizavi so met? Non, Allah pa finn les nou a noumem. Me Allah inn devwal lide ki konpatib o servo. Konpatib o servo. Konpatib o servo. Vedir, li lor mem frekans. Bann ner la, ena 10 billion ner ki konstitie enn servo, sak ner ena enn frekans. Kan tou bann frekans la akorde, e lide ki konsern ou kreasion, ki konsern ou prezans, ki konsern ou konportman par rapor a lide la. Ou gagn enn lide dife. E mama, papa inn dir ou depi tipti, dife brile, beta pa koste kot dife. Sa lide la, li grandi avek ou, letan enn fwa ou'nn arive koste, ou lame inn brile. Sa brile la, li konfirm lide ki mama ti dir ek papa ti dir. Letan ou rezone lor seki ou'nn tande depi mama e lor seki inn ariv ou, deziem lide la, lerla ou konkretiz enn konpreansion dan ou sistem de fonksionnman. Sa konpreansion ki ou konkretize la, ofir e amezir ki ou laz monte, ou bann lexperyans grandi, ou konfirm bann lide ki'nn atase, atase, atas tou sa bann lide la ansam, lerla ou gagn lakonsepsion, la, ou konsevwar e ou gagn lakonsepsion. Ou gagn lakonsepsion konsernan dife. Lom, se enn kreatir konseptiel. Qu'est-ce que ça veut dire? Kan ou gagn konsepsion la, bien, ou ariv 12 an, 13 an, 14 an, la ou etablir bann reaksion otomatik par rapor a seki inn rant dan ou servo, kom enn lide, de lide, trwa lide, lerla ou atas tou sa bann lide la ansam, letan ou atas li ansam, la ou pe reazir par lanatir konseptiel. Ou reaksion par rapor a dife vinn otomatik kom enn om averti, kom enn kelkin averti, e trap ou, pous ou pou met ou dan dife, ou pou lite. Parski ou reaksion vinn otomatik, li'nn pas par mwayin legal. Vedir, ou'nn rezone apre ki ou'nn gagn enn lide. Lide la inn konfirme par enn lexperyans. Laz e grandisman, li konfirm dan ou sistem de fonksionnman, kan ou gagn li par natirel, tande, trouve e experyanse. Sa lide konsernan dife, konsepsion konsernan dife, li reel, sa ki apel konpatib. Li an akordans avek ou sistem. Me lide ki relie ou avek Die. Lide ki relie ou avek ou realite natirel, ou kreasion, ou prezans lor later par rapor a Die, lide ki relie ou. Enn lot apar Die limem, li napa pou kapav donn ou lide exak ki konpatib a ou servo, a ou leker ek ou am. Pou ki ou kontrakte enn kontra, ou rant dan enn kontra ferm ki diriz mintnan ou bann konportman, ou bann aksion, ou bann reaksion, lor baz d'enn determinasion. Avan li, non, non, ankor lor, avan li koul dan leker la, avan li koul dan leker la. Lide ki konpatib a ou natir, nou bizin vinn par isi. Lide ki konpatib a ou natir, se tawhid. Tawhidun. Tawhid, derive di mo waw. E la, waw. He. Apre dal. Depi sa mo nou gagn lemo wahid. Wahid. Wahid ve dir enn. Lerla nou gagn lemo wahada. Wahada. Wahada ve dir fer vinn enn. Wahada, wahidun, wahidun, wahada, wahidun ve dir enn, one. Wahada, make something become one. Fer enn kiksoz vinn enn. Lide ki relie nou, nou kreasion, sa ki kre nou, Bondie. Nou prezans lor later, ki nou fer la? Lide ki relie nou a nou realite kom kreatir, kom prezan dan lansam de lakreasion, se tawhid. La, nou rant dan lide la pou nou konpran li. Tawhid, se laksion de wahada. Kan kelkenn pe fer sa aksion la, he is, I drive, je conduis. Ou kone ki apel kondwir? I drove yesterday. I am driving now. Have you understand the action to drive? The action to drive is driving, driving. Driving is the name of the action to drive. Conduire, c'est le nom de l'action de conduire. Un conducteur, c'est celui qui konn conduire. Je conduis. J'ai conduit hier. Je suis en train de conduire. Conduire, c'est le nom de l'action de conduire. L'infinitif. Tawhid, c'est l'infinitif du verbe wahada yuwahhidu. Wahada yuwahhidu veut dire faire l'action de tawhid. Waw, waw. Ha, ha. Me ena de ha. La, ena enn sel. Isi, ena enn tasdid, ena de la. Wahada yuwahhidu veut dire faire l'action de tawhid. E tawhid veut dire fer vinn enn. Fer vinn enn. Nou aret la pou azordi. Li tro sansib, danzere. Lide ki explik nou kreasion, lide ki explik nou prezans dan lakreasion, lide ki explik Bondie ki kre nou, atas enn par enn sa bann lide la, nou konpakte lide la, e answit nou konsevwar lide la, e sa lide tawhid la, se pa lom ki'nn invante. Se le Dieu Créateur ki'nn revel li atraver so bann mesaz e atraver so bann mesaze. Li tro, tro inportan. Li tro sansib. Nou ena enn lennmi lor nou semin e li pou atak nou divan, deryer, drwat, gos. Li tre, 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 tre intelektiel, tre rize, tre malin. Li finn ador Allah plis ki 6, 7 mil an. Pena okenn intelizan dan lemond, exsepte ki Iblis trap li, met li dan so pos. Personn pa sape avek li. Premie imin pa finn sape. We are in danger. E Allah pe kone ki mo pe explik ou la, hein? Of misunderstanding. And the slightest, the slightest, the slightest misunderstanding, misunderstanding, misunderstanding concerning Tawhid, you are doomed. Vous êtes foutus. The slightest misunderstanding. E li'nn fer sa lor limanite depi koumansman Adam, alayhi salam. Akoz samem detanzaot, Allah anvway so bann dimoun swazi, al-Mustafa. Li swazir e li anvway ver enn pep ki merite pou efas misunderstanding e etablir lalimier de Dieu. Randevou lindi. Ou trouve ki pe atann nou la? Enn travay enorm, e san Allah, nou napa pou kapav efas misunderstanding, the slightest misunderstanding ki Iblis arwa yowi, la ughwiyannahum, mo pou fer zot slightest misunderstanding of the aim, the aim of their presence. Lespri mem de nou prezans lor later, se realiz tawhid Allah. Li pa pou kapav les nou fer sa. Li pou fer nou krwar ki nou pe fer li. Bann frer, tre, tre danzere. Bann frer, bann ser, nou pe rant dan enn evantialite divinn. Nou pe rant dan enn evantialite profetik. Nou pe rant dan enn evantialite revele par Die. Nou pena okenn lot mwayin exsepte gard lespwar, exsepte plas konfians, exsepte depann antierman lor Allah, Allah ki fer kone, Allah ki fer konpran. E pa tou dimoun ki Allah fer kone, fer konpran, bann ki Allah oule dibien pou zot, Allah pou fer zot kone, pou fer zot konpran, e pou fer zot demann li, e depann lor li, pou li liber nou avek slightest misunderstanding e integre nou dan larealite revele e profetik. Mo remersie Allah ki pe donn nou pasians pou explik sa size ki tou bann profet inn vinn explike. Mo demann Allah dwa ki Allah montre nou laverite, ki sa se laverite, ki Allah explik nou an detay e fer nou leker konpran laverite, ki Allah komann laverite pou liber nou, liber nou depi linkonpreansion. Mo demann Allah dwa ki Allah renouvle so konfians an nou pou et o servis de laverite. Mo demann Allah dwa ki Allah fer nou vinn mukhlasin, mukhlasin, tou lelon de nou evolision, lor laverite e pou laverite. Mo demann Allah dwa ki Allah donn nou lamor lor laverite, lev nou apre nou lamor avek laverite. O Allah, fer twa ek to Rasoul ek to kitab Koran vinn saki nou leker pli kontan. Donn nou lamor, o nou Met, an se soumetan totalman a to volonte. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.